Ini hijau pucuak namanya, bukan hijau daun. Kalau kami nak, guys, makan lauak tukai ko, alias ikan asin, yang paliang lamak sero tu rasonyo, ha. Pas di bagian cirik-cirik je ko, ha, kan itam-itam ko, ha, itu tu lamak. Mandanyuik rasonyo. Ini kayak cirik-cirik tu, lamak, ado paik-paik baa gitu. Paik-paik asin gimana gitu kan. Yang kaya lah ni, gilo kamu ko. Kalau lah dagiang ko, baitulah bananyo. Ini hijau pucuak namanya, bukan hijau daun. Kalau kami nak, guys, makan lauak tukai ko, alias ikan asin, yang paliang lamak sero tu rasonyo, ha. Pas di bagian cirik-cirik je ko, ha, kan itam-itam ko, ha, itu tu lamak. Mandanyuik rasonyo. Ini kayak cirik-cirik tu, lamak, ado paik-paik baa gitu. Paik-paik asin gimana gitu kan. Yang kaya lah ni, gilo kamu ko. Kalau lah dagiang ko, baitulah bananyo.